Ирхи салам. Ырӑ та хаваслӑ ир сунатпӑр сире пурне те хаклӑ та хисеплӗ куракансем. Ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗнпе черетлӗ ире пуҫламашкӑн эфирта ирхи салам кӑларӑм. Эх, мӗн тери аван пӗрле вӑранма, ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлама, сирӗнпе пӗрле вара эпир. Вася Васин. Тата Алена Арсентьева туссем пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр. Кашни киле, кашни куракан патне. Паян чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗ мӗнпе палӑрса тӑрать-ши паянхи кун? Пӗлер-ха тӗплӗнрех. Кашни ҫулах чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче диабет чирӗпе кӗрешмелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен ҫак уява 1991 ҫулта уявланӑ. Унсӑр пуҫне паян логопедсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. БГДИ, БГД, БГДА, БГДО, БГДУ, БГДЫ вӗсем тӗрӗс калаҫма вӗрентеҫҫӗ пире саспаллисене тӗрӗс калӑр тесе асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫапла паллах логопедсене саламлатпӑр, пысӑк салам вӗҫтеретпӗр. Ҫавӑн пекех Раҫҫейре паян социологсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Социологсене те саламлатпӑр. Социологсене хӗрӳллӗ салам. Беларуҫре тимӗрҫӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1765 ҫулта Америка ӑсчахӗ пӗрремӗш пӑрахута ӑсталаса кӑларакан Роберт Фултон ҫуралнӑ. 1840 ҫулта художник-импрессионист Клод Мане кун ҫути курнӑ. 1907 ҫулта швед ҫыравҫи Астрид Линдгрен ҫут тӗнчене килнӗ. 1897 ҫулта журналист, культура ӗҫченӗ, ҫыравҫӑ Александр Иванович Иванов Ванюшке Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш салинче ҫуралнӑ. 1898 ҫулта чӑвашсен пӗрремӗш летчикӗ Иван Федорович Скворцов Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ворни ялӗнче кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян поэт, прозаик Канаш районӗнчи Аслӑ ялта ҫуралнӑ Лидия Михайловна Сарине Иванова паллӑ тӑвать. 1938 ҫулта Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ профессор Станислав Алексеевич Кондратьев Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туктамӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Пурне те саламлатпӑр эпир, паллах, ырӑ кун сунатпӑр сире, хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫапла, туссем, пурин патне те пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр, паллах, ире хаваслӑ пуҫлатпӑр. Хаваслӑ пуҫлама вара пире яланхиллех зарядка пулӑшать. Чӑн та ҫапла, туссем, зарядка тума манмарӑр пулӗ-ха, пирӗнпе пӗрле вара. Тепӗр хутчен. Тата лайӑхрах пулӗ, тата аванрах. Паянхи кун вара мӗн хатӗрленӗ-ха, мӗнпе кӗтсе илӗ вӑл пире? Урама тухнӑ тухманах сивӗ пулӗ-и е уяр пулӗ? Сӑмах май, хӗлле ҫывхармасть пулас-ха. Хальлӗхе кӗркуннех хуҫаланать урамра. Чӑнах та ҫапла, апла пулин те хӗл те, паллах, ҫывхаратӑп, ҫывхаратӑп тесе хӗтӗртсех тӑрать. Юр кӗҫех ҫума пуҫлӗ, ҫавӑнпа туссем ӗнтӗ ӑшӑрах тӑхӑнма та манмалла мар. Ҫапла кун пирки те, паллах, асӑрхаттаратпӑр сире ирсерен. Паллах, паянхи ҫанталӑк пирки пӗлӗпӗр. Халӑх календарӗ вара мӗн калать-ха паянхи кун пирки? Халӑх календарӗпе паян Куҫма кунӗ. Ҫак кунччен ӗлӗк юлашки туйсене ирттерме тӑрӑшнӑ. Ҫанталӑка сӑнанӑ. Юр ҫунӑ пулсан ҫуркунне юханшывсем ҫырансенчен тухса каяс хӑрушлӑх пур. Йывӑҫсем ҫинче ҫулҫӑ тӑкӑнса пӗтмен пулсан хӗлле сивӗ пуласса пӗлтерет. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Адриан, Александр, Давид, Денис, Дмитрий, Елизавета, Иван, Кузьма, Петр, Сергей, Ульяна, Федор тата Яков ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене те, паллах, эпир саламлатпӑр ир-ирех Менелник кунӗ ячӗпе сире, туссем. Апла пулсассӑн халӗ пӗлер-ха паянхи ҫанталӑк пирки тимлерех пӑхатпӑр. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх, паян чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ӑмӑр ҫанталӑк пулать. Ҫумӑр ҫукалать. Шупашкарта 0,2, республикӑра 1 градус сивӗрен пуҫласа 3 градус ӑшӑ пулать. Ҫил кӑнтӑр хӗвел тухӑҫӗнчен ҫеккунтра 3-6 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Нумаях пулмасть кӑна кану кунӗсем иртсе кайрӗҫ. Манӑн вара кану кунӗсенче пӗр ырӑ йӑла пур, Вася. Мӗнлерех ырӑ йӑла-ха вӑл? Кашнинче эп мӗн те пулин ҫӗнӗ тутлӑ апат пӗҫерме тӑрӑшатӑп. Ага. Интернетра пӗр-пӗр рецепт тупатӑп та ку тутлӑ курӑнать-ха теп. А, хитре, сӑнӳкерчӗкӗ хитре, апла пулсассӑн апачӗ те тутлӑ пек туйӑнать сана. Хитре кӑна мар, паллах, халӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ видеосем те пур, видеорецептсем. Е пӗр-пӗр сайта уҫатӑп та унта вара пӗтӗмпех ҫырса кӑтартнӑ ӳкерчӗксемпе, сӑнӳкерчӗксемпе хитрен апла пулсассӑн тутлах пуласса шанатӑп та хатӗрлетӗп. Вара чӑнах та тутлӑ пулса тухать-и-ха? Паллах, Вася, паллах. Урӑхла пулма та пултараймасть. Атя-ха апла пулсассӑн пирӗн телекуравҫӑсене те пӗр-пӗр тутлӑ рецептпа паллаштаратпӑр. Хаваспах. Имбирь сиропӗ. Сире 170 200 грамм имбирь тымарӗ, виҫӗ кашӑк сахӑр, виҫӗ лайм, икӗ стакан газланӑ шыв кирлӗ пулать. Имбирь тымарне тасатмалла, вӗтӗ турамалла. Кастрюле икӗ стакан ахаль шыв тата имбирь тымарне ярса 45 минут вӗретмелле. Пӑтратса тӑмалла. Сивӗтмелле. Ун хыҫҫӑн имбирне шывран кӑлармалла. Ҫакӑнтан пӗр стакан имбирь сиропӗ пулмалла. Имбирь сиропне сахӑр хушса ӑшӑтмалла. Сахӑр ирӗличчен пӑтратса тӑмалла. Сироп сивӗнессе кӗтмелле. Лайм сӗткенне кӑлармалла. Лайм сӗткенне сиропа тата газланӑ шыва пурне те пӗрле хутӑштармалла. Шыв хушма юрать. Имбирь сиропӗ хатӗр. Ирхи хӑна. Ирхи хӑна. Хӑнапа калаҫмалли, паллашмалли вӑхӑт ҫывхарчӗ. Апла пулсассӑн тимлӗрех пулӑр, туссем. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков. Ырӑ ир сунатпӑр сире. Ырӑ ир, ырӑ ир. Салам. Ирхинерех мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатӑр-ха? Чиперех, халь ӗнтӗ ир мар. Пӗрре каланӑччӗ пулас, ҫулла ялта пурӑннӑ кун чухне кӑнтӑрла эпӗ тунӑ эпир систере. Ахаль чухне вара миҫере вӑранатӑр? Ҫавӑн пекех иререх. Ҫулла ӗнтӗ иртерех вӑранатпӑр. Пиллӗкре, тӑваттӑ ҫулла пиллӗкре. Ялта чухне тӳре пахчана тухатпӑр, канан пахчара. Ӗҫлет, ӗҫлет, ывӑннине туймастӑн. Хулара чухне ӗнтӗ пӗр пиллӗкҫӗр улттӑра вӑранатпӑр. Ирхине ирех ҫавӑн пек вӑранса мӗн тӑватӑр? Ир мар ӗнтӗ вӑл, тӗрлӗрен. Халь вӗт тунсӑхлама вӑхӑт ҫуккӑ. Кӳршӗ пӳлӗмрех манӑн интернет. Унтах ман ӗҫ пӳлӗмӗ те ҫантах тейӗпӗр. Пӗр чухне тӑран та ӗҫлеме пуҫлатӑн ирех. Халь пулать. Халь тата хӗрӳ ӗҫ пырать вӗт-ха. Кинофестиваль уҫӑлнӑ. Вот мӗнлерех лару-тӑру-ха унта? Каласа кӑтартӑр-ха пире кӗскен те пулин. Ну, лару-тӑра хӑвӑрта куртӑр ӗнтӗ ҫаплаччӗ. Питӗ чаплӑ уҫҫа пачӗҫ пире. Культура институтӗнче ӗҫченӗсем ӗнтӗ тӑрӑшрӗҫ. Унта ӗнтӗ эпир 1926 ҫула малтан кӗрсе ӳкрӗмӗр. Чӑн малтан ӗнтӗ мӗншӗн 1926 ҫулмӑш тесен ҫав ҫулта пӗрремӗш хут чӑваш кинона экран ҫинче кӑтартнӑ. Тата калӑпӑр эпир ҫав 1926 ҫулта кӑтартнӑ проектра та шыраса тупса ҫавна та кӑтартрӑмӑр халӑха. Вот ӗнтӗ унта шӑпталла пӗрремӗш чӑваш киносем кӑтартнине малтан ӗнтӗ пире ӗнтӗ паллаштарчӗҫ, мӗнле пулнӑ вӑл, мӗнле лару-тӑру пулнӑ, вӗт лару-тӑру йывӑр пулнӑ выҫлӑх хыҫҫӑн ирттернӗ калӑпӑр. Ҫакӑнпа ӗнтӗ пирӗн, паллах, тав тумалла вӑл вӑхӑтри чӑваш патшалӑхӑн ертӳҫисене. Вӗсем мӗнле йывӑр пулсан та выҫлӑх хыҫҫӑн чӑваш кино ӳкерме ҫителӗклӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ пулнӑ. Тата ӗнтӗ кӑҫалхи ҫак ӗнтӗ пирӗн кинофестиваль питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесен шӑп та лӑп 90 ҫул каялла 1927 ҫулта раштав уйӑхӗнче пирӗн ӗнтӗ чӑваш патшалӑхӗ те эпир ӗнтӗ вӑл йышӑннӑ чӑваш кино трест йӗркелесе ярасси пирки. Вот мӗнле калӑпӑр пирӗн паллӑ кунсем пыраҫҫӗ. Фестиваль ӗнтӗ каласан чӑн малтанах пире яланах тав турӑмӑр ӗнтӗ эпир, халь те тав тӑватпӑр. Радио, телевидени, хаҫат-журналсене тата унсӑр пуҫне пирӗнпе пӗрле культура министерстви пире ӗнтӗ лайӑх пулӑшса пырать. Яковлев Константин Геннадьевича тав тумалла. Культура институтне, Сеспель кинотеатра, наци библиотекине, тен, кама та пулин мантарса та хӑваратӑп пуль ӗнтӗ, анчах каҫарччӑр. Анчах та ҫак ӗҫе ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче кӑна мар, тата общество шайӗнче кӑна мар, пӗрле пулса ниме туса ӗнтӗ пурте пӗрле ирттеретпӗр. Палӑртса хӑвармалла, кинофестиваль чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗ. 17-мӗшӗнче питӗ уҫӑлни питӗ илемлӗ пулчӗ, асамлӑ пулчӗ. Кинофестиваль ячӗ те асамлӑ. Калӑпӑрне вӗҫлени те ҫавӑн пекех питӗ илемлӗ, асамлӑ пулать. Ҫавӑнпа та кам та кам ӗнер курса савӑннӑ, хӑйсен паллакансене каласа, тӑванӗсене каласа паччӑр, вӗҫне те курма килмелле вӑл ӗнтӗ чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пулать, пӗр сехетре. Мӗнлерех илемлӗ фильмсем курма пулать-ха ҫак фестивальте? Ну, ҫакна каламалла ӗнтӗ, пӗлтӗр пирӗн юпа уйӑхӗнче иртнӗччӗ иккӗмӗш фестиваль. Ҫулталӑк хушшинче пирӗн республикӑри кинематографистсем ҫичӗ илемлӗ фильм ҫӗнӗрен хатӗрлесе ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Тӑхӑр документлӑ фильм, икӗ анимациллӗ фильм тата ӗнтӗ унсӑр пуҫне пирӗн конкурса кӗмен 12 фильм. Вот ҫакна пӑхсан ӗнтӗ тӳрех куҫ умне курӑнать пирӗн анимаци енӗпе питӗ нумай ӗҫлемеллисем, питӗ пысӑк проблемӑсем пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫак Чӑваш патшалӑх киностудийӗ пирӗн пӗлтӗртенпе йӗркелерӗҫ. Ҫак Чӑваш патшалӑх киностудийӗн виҫӗ енӗпе ӗҫлемелле. Пӗрремӗшӗ, чи малтан, чи кирли вӑл, вӑл, паллах, чӑваш мультфильм, чӑваш анимаци тумалла. Мӗншӗн тесен анимаци урлӑ эпир ачасене чӑваш тӗнчипе ҫыхӑнтарма пултаратпӑр. Чылайччӗ. Ҫапла. Вот эпир пӗчӗккӗ чухне калӑпӑр, сирӗн ҫав телей пулни пулман, анчах ман телей пулнӑ, эпӗ асаннепе юнашар пӗчӗк ача ҫӗр каҫса ҫӗрӗпе асанне юмах каласа пар, асанне халап каласа пар, асанне юрласа та паратчӗ, халап та каласа паратчӗ. Ирччен кӑшпӑрчне ӑна муритленӗ эпир, калӑпӑр. Халь вӗт ҫав юмахсене, халапсене пӗчӗк ачасем кӑшта кураҫҫӗ, вӗсем кураҫҫӗ гаджет, интернет, телефон ҫинче. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗчӗк ачасем чӑваш юмахне, халапне пӗлччӗр тесен чӑн малтанах пирӗн ҫанта лартмалла. Мультфильм. Мультфильмсем пулмалла. Вара ҫавӑн урлӑ кӑна эпир ачасене ӗлӗкхилле калӑпӑр ӗнтӗ юмахпа, халаппа тата ытти тӗлӗнмелле чӑваш историйӗсене паллаштарма пултаратпӑр. Икӗ анимаци фильмне ӳкернӗ Камсем-ха вӗсем? Улатӑртан иккӗшне те. Пирӗн калӑпӑр республикӑра паллах Владимир Галошев питӗ ӗҫлет, анчах та ҫулталӑк хушшинче тата ҫӗнӗ туса ӗлкӗреймерӗ пулас. Малашне шансах тӑратпӑр вӑл та пире савӑнтарӗ ҫӗнӗ ӗҫсемпе. Кӗске метрсем хутшӑнма пултараҫҫӗ-и фестивале? Паллах, унта пирӗн кӗске метрлӑ та пур, ӗнтӗ документлӑ жанр та пур. Тӗрӗссипе каласан, эпир ӗнтӗ тиркесе тӑмастпӑр. Мӗншӗн тесен, каларӑм ӗнтӗ, ҫак ҫулталӑк хушшинче тӑхӑр документлӑ фильм, ҫичӗ илемлӗ фильм, вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен кино вӗт вӑл вӑрман касасси мар, калӑпӑр, темскер тӑвасси мар, унта питӗ кӑткӑс ӗҫ. Тата вӑрӑм, ҫалах унта ӑс-тӑнпа та, сюжетпа нумай-нумай унта ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та пӗрринчен тен сахал пек те тунать пуль, анчах та ҫулталӑк хушшинче ҫавӑн чухлӗ ӗҫ хатӗрлени вӑл питӗ пултаруллӑ япала пирӗншӗн. Паллах, килӗшетпӗр. Апла пулсассӑн мультфильм та, кино та чӑваш чӗлхипе ӳкернӗ вӗсене. Ҫук, унта чӑваш чӗлхипе кӑна мар, вырӑсла та, шел пулин те нумайтарах вырӑсла темелле ӗнтӗ. Пирӗн тӗллев хамӑрӑн чӑвашла кинона. Вот калӑпӑр, тӗнче шайӗнче халь тӗрлӗ йышши кинофестивальсем иртсе пыраҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ унта кӑҫал хутшӑнма пуҫларӑмӑр чӑваш кинематографисем те. Нумай чылай вот хушши эпир унта хутшӑнайман, ярайман. Вот пӗлтӗр, кӑҫал ӗнтӗ эпир хутшӑнтӑмӑр Стамбулта тӗрӗк халӑхӗсем хушшинчи документлӑ кино фестивальне хутшӑнтӑмӑр. Вот унта мӗн кӑтартса пачӗ ӗнтӗ. Тӗнче ӗнтӗ, паллах, наци сӑнлӑ киносене кӗтет. Калӑпӑр, пур халӑх та унта кам унта хутшӑнчӗ, документлӑ фильмсенче вӗсем кӑтартса пачӗҫ хӑйсен наци йӑли-йӗркисем пирки нумайӑшне. Турккӑсем, сӑмахран, хӑйсен туй пирки кӑтартса пачӗҫ. Пушкӑртсем пушкӑрт кӗпи вырӑнӗ тумтирӗ пирки кунта каласа пачӗ, историе пуҫласа. Ҫавӑнпа та эпир те хамӑр кинематографсемпе пуҫтарӑнсан яланах ӗнтӗ калатпӑр, енчен те эпир хамӑрӑн ӗҫсене тӗнче шайне кӑтартас тесен пирӗн чи малтанах тӗнче чӑваш сӑнлӑ кинона кӗтнине шута илмелле тесе калатпӑр. Мӗншӗн тесен Голливуд шайӗнче ӗнтӗ эпир унта перес, темскер сирпӗтес, аркатас, вӑл шайра ӗнтӗ пире тен эпир кӑсӑклӑ мар. Ун пек ӗҫсене пирӗнсӗр те ӳкерекенсем унта пайтах. Болливуд шайӗнче унта юрату, калӑпӑр, хӗрарӑм ташӑсем, унта татах пирӗнсӗр те вӗсене а эпир мӗншӗн кӑсӑклӑ пулма пултаратпӑр? Хамӑр культурӑпа, хамӑр сӑнпа. Вот калӑпӑр, эпӗ не ҫак тӗслӗхпе те каласа паратӑп. Енчен те урӑх ҫӗршыва кайсан, калӑпӑр, тӗрлӗ йышши форумсене, фестивальсене пӗрремӗш кун пире ӗнтӗ пурне те калаҫҫӗ тӑхӑнма Европа стилӗпе. Костюм, галстук, шурӑ кӗпе. Вот ун пек ӗнтӗ ҫӳрен, унта журналистсем ҫӳреҫ пӑхкаласа, камран илеҫҫӗ, тӳрӗ камран илмеҫҫӗ. Тепӗр кунне вара эпир тухатпӑр кашнишӗ хӑйӗн наци кӗпине тӑхӑнса. Вот эп тепӗр кунне вара чӑваш кӗпине тӑхӑнса анатӑп та, ман йӗрре вара пӗтӗм журналистсем ман йӗрре ҫӳреҫҫӗ. Мӗн пулнӑ пӗр кун хушшинче ӗнер кӑна мана вӗсем асӑрхамастчӗҫ. Мӗншӗн тесен эпӗ ыттисемпе пӗр пекчӗ ӗнер. Ыттисенчен нумайӑш енӗпе сӑн-питпе те, кӗлеткепе те, паллах ӗнтӗ, вӗсем паян тавлашаймастӑп та тейӗпӗр. Ун пекех паттӑр мар, мӗн маттур курӑнмастӑп. А тепӗр кунне мӗскер маттурланса каримӗ-ха, хитреленсе каримӗ-ха, мӗскер. Ҫук вӗт-ха, анчах та эпӗ чӑваш. Ман ҫинче чӑваш кӗпи, чӑваш тӗнчи, пӗтӗм тӗнче тӳрех вара кӑсӑкланать. Ҫавӑн пек кино та ӗнтӗ вӑл. Енчен те пирӗн чӑвашлӑ чӑваш ҫинчен, чӑваш культури, йӑли-йӗрки ҫинчен кӑтартса паракан кино пулсан, вӑл пӗтӗм тӗнчешӗн кӑсӑклӑ. Пуртене там пӑхаҫ, сӳтсе яваҫҫӗ, пӗлес килет. Вот ҫавӑн пекех ҫавна шута илсен те, паллах, пирӗн кинематографистсен чӑн малтанах эп шутлатӑп, хамӑрӑн чӑваш сӑнлӑ, чӑваш тумлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш тематикӑллӑ фильмсем ӳкермелле. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара фестиваль ҫӗнтерӳҫисене мӗнлерех парнесем кӗтеҫҫӗ-ха? Ҫавна каламалла ӗнтӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем унта пирӗн мӗнпур 18 номинацине кӑнах пулса каяҫҫӗ. Вот. Вӗсене ӗнтӗ эпир паратпӑр жюри пирӗн те вӑл ҫав татса парать. Унта жюри ӗнтӗ калӑпӑр Светлана Азамат пирӗн, Трифонов Леонид Павлович, Юрий Сергеев, вӑл ӗнтӗ истори великого народа режиссерӗ, Медведев Николай Ильич тата эпӗ ӗнтӗ пулӑпӑр пиллекен те. Ҫавӑнпа та унта номинацисем нумай. Эпир киносем сахал пулсан та калӑпӑр, пурпӗрех кашни кинора мӗнле те пулсан номинаципе ҫынсене хавхалантарасшӑн. Мӗншӗн тесен нумай вӑхӑт чухне пирӗн кинематографистсем хӑйсен ӗҫӗсене проката кӑлараймаҫҫӗ. Мӗншӗн чӑн малтанах унта прокат кӑлармалли ирӗк илмелле Мускава кайса. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗсем вӗсем. Ӳкерӗн тесен выртма пултараҫҫӗ. А кунта ӗнтӗ вӗсем куратпӑр, сӳтсе яватпӑр. Ҫавӑнпа та пурпӗрех пире вӗсене хавхалантармалла. Мӗнле те пулсан паллӑ тумалла ҫалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пур фильмра та калӑпӑр номинацисем паратпӑр эпӗ ӗнтӗ хамӑрӑн кӳлепе пирӗн асам кӳлепи диплом паратпӑр ӗнтӗ тата унсӑрӑн пуҫне ятарлӑ диплом. А ти ӗнтӗ пахи ӗнтӗ вӑл гран-при йышӑнать. Укҫа-тенкӗпе шел пулин те эпир халӗхе хавхалантараймастпӑр. Тата ҫакна каламалла, кӑҫалхи кинофестивале пире ирттерме Российӑран халӑх сен ӗҫӗн федераллӑ агентстви пире пулӑшнӑ укҫа-тенкӗпе. Хамӑрӑн культура министерстви пире вӗсем ӗнтӗ укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Тата унсӑр пуҫне культура министерстви структуринче калӑпӑр тата ӗнтӗ республикӑри Шупашкарта ытти калӑпӑр хаҫат-журнал, телевидени, ытти ҫынсем пире мӗнпе кӑна пулӑшнине ӑна нимле укҫа-тенкӗпе те эпир, паллах, хак парса пӗтереймеппӗр. Туссем, хаклӑ телекуравҫӑсем, пирӗн патра хӑнара паян Олег Михайлович Цыпленков. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ирхи хӑна. Ирхи хӑна. Ирхи салам. Салам. Чӗлӗм макӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳреҫҫӗ? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса. Ирхи хӑна. Ирхи хӑна. Нара паян Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков эпир вара калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Паян эпир виҫҫӗмӗш пӗтӗм чӑвашсен кинофестивалӗ пирки калаҫатпӑр. Асам кинофестиваль пирки. Малалла вара ыйтса пӗлес килет. Камсем хутшӑнаҫҫӗ-ха? Режиссерсен ячӗсене асӑнса хӑварма пултаратӑр-и? Ну, ӗнтӗсем пурте паллӑ. Пирӗн республикӑра пурӑнакан режиссерсем, калӑпӑр, тата нумайӑшӗсем паллах хӑйсен ӗҫне туса пӗтереймерӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ тепӗр фестивале хатӗрлеҫҫӗ. Вот кунта тӳрех каланипе мӗнле те мӗнсе Юрий Спиридонов та ӗнтӗ тӑратнӑ хӑйӗн мӗнӗсене. Аксар студие тӑратнӑ, Оринов та тӑратнӑ. Хӑй малтан ӳкернисем ӗнтӗ калӑпӑр Алексей Ефремов, Константин Ефремов. Вот ҫӗнӗ ятсем ӗнтӗ пирӗн яланах кӗтеҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Вот кӑҫал ӗнтӗ пӗрремӗш хут хӑйӗн ӗҫне тӑратрӗ Шумов Александр. Вот вӑл ӗнтӗ пӗр ҫӗн ят пирӗн пулчӗ. Ать вӑл ҫак ӗнтӗ кинофестиваль мӗнпе вӑл меллӗ, калӑпӑр, мӗншӗн тата кирлӗ вӑл. Вӑл ӗнтӗ кино кӑтартнипе кӑна мар. Ҫак ӗнтӗ кинофестивальте эпир хамӑрӑн киносене сӳтсе явнӑ май мӗнпе эпир чирлӗ, калӑпӑр, калӑпӑр ӗнтӗ кавычкӑра. Мӗн пире ҫитмес, кӑҫта пирӗн ҫитменлӗхсем, кӑҫта кайнӑ, калӑпӑр ӗнтӗ, кӳршӗ халӑхсем. А кӳршӗ халӑхсем мӗнле кайнине эпир ӗнтӗ ҫак конкурса кӗмен киносем урлӑ курма пултаратпӑр. Вӑл ӗнтӗ пире хамӑрӑн кинона тата малалла аталантарма май парать. Мӗншӗн тесен, кунта куратпӑр та, ак мӗншӗн-ха эпир калӑпӑр ыттисенчен кая юлнӑ, сӑмахран. Вӗт вӑл чӑваш кино енӗпе нихҫан та кайра пулман. Вот каларӑм, 1926 ҫултах эпир хамӑрӑн пӗрремӗш кинона кӑтартнӑ экран ҫинче. А нумай халӑхсем вӗт халь кӑна кӑларнӑ пӗрремӗш фильмсене ак пӗлтӗр калмӑксем пӗрремӗш хут хӑйсен фильмне ӳкерчӗҫ. Кӑҫал ак Молдова Республикинче питӗ пысӑк уяв гагаузсен. Вӗсем пӗрремӗш хут хӑйсен гагауз фильмне ӳкернӗ. Мӗне пула-ха калӑпӑр, эпир 26 ҫулта кино енӗпе малтанхи ретре пулнӑ. Малти ретре пулнӑ. Малти ретре пулнӑ, каҫа ыйтатӑп. Пирӗн киносене вӗт тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. 1927 ҫулта ҫамрӑк совет правительстви хӑйӗн культурине пӗтӗм калӑпӑр тӗнчене паллаштарас тесе Европа тӑрӑх фильмсем кӑтартса ҫӳрет. Ҫав шутра пирӗн чӑваш кино ӳкернӗ пӗтӗм ӗҫ те унта хутшӑннӑ. Вӑл вӑхӑтри пирӗн ӗнтӗ ӳкернӗ чӑваш фильмӗсене Европӑра кӑтартнӑ, Голливудра кӑтартнӑ, Турцире, Ази ҫӗршывӗсенче кӑтартнӑ. Пӗрремӗш хут тӗнче чӑваш кам иккенне, унӑн йӑли-йӗркине, унӑн сӑнне, питне, кӗписене калӑпӑр, пӗтӗмпех чӑваш кино урлӑ пӗлнӗ. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ҫак кинофестивальте ӗнтӗ чӑн малтанхи пулчӗ-мӗн киноафишӑсен тата киноплакатсен куравӗ. Вот ҫав киноафишӑсен куравӗнчен те пирӗн кам пулчӗ ӗнер унта, вӗсем курчӗҫ ҫав 27 ҫулта эпир ӳкернӗ, чӑвашсем ӳкернӗ афишӑсен пур. Ҫав афишӑсене пӗтӗм Европӑра курнӑ. Тата унсӑрӑн пуҫне Зайп текен нимӗҫ киножурналӗнче хуплашкинче Тани Юн тӑрать тухьяпа. Вот кӑҫан пӗлнӗ тӗнче чӑваш кам иккенне. Тата унта эп пӗр шӳтлесе те каларӑм халь те калама пултарап. Ҫав киносенчен унта чӑваш ташланисене кӑтартса параҫҫӗ. Унта, унта пурте пур. Сӑмахран, унта пӗр сцена пур. Чӑваш каччи ай маттур йӗкӗт ташлать унта. Унта купӑс каллаҫ, унта параппан ҫаппаҫ. Вӑл ташлать, унта ӗнтӗ сассӑр пулнӑ. Анчах та тӳрех паллӑ, мӗнле хитре каччӑ, мӗнле хитре ташлать. Ҫав ташланӑ вӑхӑтра пуҫ хӗрлӗ тӑчӗ те пуҫ хӗрлӗ ташша ишет кӑна. Пуҫ хӗрлӗ тӑрса ташлакан ташша ха мӗнле калаҫҫӗ? Брейк-данс. Брейк-данс теҫҫӗ. Вот Акӑ ӑҫтан пулса кайнӑ иккен вӑл. Ӑҫтан тухнӑ Европӑна камсем чӑн малтан кӑтартнӑ брейк-данс элементне? Чӑвашсем кӑтартнӑ 1926 ҫулта. Вӑл ҫав чӑваш каччи. Ӑҫта курма пултарнӑ вӑл брейк-данса вӑл вӑхӑтра? Вӑл ниҫта та курма пултарайман. Мӗншӗн кино кӑтартман-ха ниҫта та. Телевидени пулман. А вӑл ташлать пуҫ хӗрле тӑрса. Европ тен, кам пӗлет, эпӗ ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ гипотеза лартасшӑн. Анчах та факт ҫакӑн пек. Хальлӗхе мӗн чухлӗ историйӗнче ӳкернӗ калӑпӑр 20-мӗш ҫулсенче, 18-мӗш ҫулсенче ӳкернӗ фильмсене курнӑ. Пуҫ хӗрлӗ тӑрса ташлакан ҫынна чӑн малтанах чӑвашсем ӳкернӗ. Ташлаканӗ те пулнӑ чӑваш. Вот. Акӑ ӑҫтан иккен туссем. Вот халь пӗлетпӗр. Вот ҫав вӑл кино пӗлтерӗшӗ вӑл вот кӑҫан ҫаврӑнса килет. Паянхи кун вара фестивальте хутшӑнас текенсен мӗн тумалла? Ак паллах ӗнтӗ вӗсем илемлӗ фильм ӳкереҫҫӗ. Ҫак фильма вӗсен ӑҫта ярса памалла, мӗнлерех унта? Мӗнлерех лекмелле-ха? Кунта ӗнтӗ ҫакӑн пек пирӗн республика вӑл пысӑк мар. Шупашкарта пурте пӗр ялта пурӑн пек пурӑнатпӑр. Пурте пӗр-пӗрне пӗлетпӗр эпир ҫаплах нимпе те пытараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн кинематографистсен пӗрлӗхӗ ӗнтӗ вӑл тӑваттӑмӗш ҫул кӑна ӗҫлет-ха. Анчах та пурте тенӗ пекех ӗнтӗ пирӗн пӗрлӗхре, пирӗн хамӑрӑн сайт пур. Эпир яланах пуҫтарӑнса тӑратпӑр, пӗр-пӗринпе ӗнтӗ ҫакӑн пек калаҫса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакна каламалла, тен, кам та пулин, чӑнах та, вот так Шумов. Вӑл вӑтаннӑ халиччен. Эп калап та, мӗншӗн тӑратма хатӗп те. Те лайӑх ӗнтӗ, те эпир чӑваш ҫапла вӗт, эпир кӑкӑр шаккаса малла кайма васкамаппӑр нихҫан та. Ҫавӑнпа та кам та кам мӗн те пулин ӳкернӗ, нимӗн те вӑтанса тӑмалла мар, хумханма кирлӗ мар. Ах, унта вӑрҫа та кӗҫ, питӗ хурлӗҫ тесе. Пирӗн халиччен пирӗн телевидени те, радио та, хаҫат-журнал та кино ӗҫне питӗ ырӑ куҫпа пӑхса ҫутатса парать яланах. Вот. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи фестиваль ӗнтӗ пуҫланчӗ. Паллах, халь унта ӗлкӗреймест. Кинофестивальсем малалла та пыраҫҫӗ. Ҫаплах тепӗр ҫула валли тата малалла. Хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем пирӗн пата шӑнкӑлама та калама пултараҫҫӗ. Е Чӑваш патшалӑх кино студине килме пултараҫҫӗ, е пирӗн сайта тӑратма пултараҫҫӗ. Кунта вӑл енчен пур ҫул та уҫӑ, ҫавна каласшӑн. Кинофестивале хутшӑннӑ киносене вара ӑҫта курма май пур-ха? Вот кинофестивале чӑн малтанах ӗнтӗ виҫӗ тӗлте пӗр кӑтартатпӑр. Вӑл ӗнтӗ Сеспель, ӗнтӗ кинотеатр, халь ӗнтӗ ҫамрӑксен театрӗ унта вырнаҫнӑ, наци библиотеки тата ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх чӑваш кино студире курма пулать. Вӑл ӗнтӗ Яковлев проспекчӗ 12-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Вот урӑх ҫӗрте, шел пулин те, кураймапӑр-ха. Кайран, тен, пирӗн плансемпе эпир ҫак кинофестивале хутшӑннӑ ӗҫсене районсенче тата кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесен Шупашкарсем кунта курма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Патӑрьел, Каҫал тӑрӑхӗнчи ҫынсем ятарлӑ кунта килеймеҫҫӗ. Вӗсем айӑплӑ мар, вӗсен те курас килет пуль. Вара эпир вӗсем патне те, калӑпӑр, тепӗр ҫул ӗнтӗ январь, февраль, март уйӑхӗнче пӗчӗккӗн кӑтартасшӑн вӗсене. Ҫавсене. Вот кинофестиваль виҫҫӗмӗш хутчен иртет. Кӑҫалхи кинофестиваль мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха? Мӗн ҫӗнни пур? Вот ҫӗнни ӗнтӗ малтанах ҫӗнӗ ҫӗнӗ киносем. Ҫӗнӗ киносем. Вӑл чи савӑнтараканни, вӗсем пур, ӳкереҫҫӗ пирӗн режиссерсем, вӗсене уншӑн тав тумалла. Вот ку ҫӗнни тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ эпир кӑҫал пӗрремӗш хут ҫак киноафишӑсемпе киноплакатсен курав ирттертӗмӗр. Вот унта ӗнтӗ каламалла, ҫак кинофестиваль хупӑннӑ кун, вӗҫленнӗ кун, эпир ҫак плакатсен куравӗнче ҫӗнтернӗ ҫынсене ятарлӑ парнесем паратпӑр. Вот ҫакӑ тесе каламалла ӗнтӗ. Ҫак кинофестивальте пирӗн режиссерсем кӑна мар-ҫке хутшӑнаҫҫӗ. Ытти ҫӗртен килнисем те, ытти регионсем те ҫавӑн пирки те каласа хӑварӑр-ха. Паллах ӗнтӗ, пирӗн кинофестивальте ытти регионта хутшӑнни вӑл пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен эпир вӗсене пӑхса ӗнтӗ вӗренетпӗр. Кӑҫта пирӗн ҫитменлӗхсем, ҫынсем мӗн ҫинчен ӳкереҫҫӗ, пирӗн мӗншӗн ун пек ӳкермелле мар тесе. Кунта ӗнтӗ нумайтарах эпир ӗнтӗ тӗрӗк фильмӗ тесе ят патӑмӑр. Унта ӗнтӗ Турцинчен, Азербайджанран, Якути, Пушкӑртстан, Тутарстанран, Дагестанран, Кавказран килнӗ ӗнтӗ ӗҫсене курма пулать. Апла пулсан пирӗн вӗренмелли пур. Ӳкерчӗк енчен вӗренмелле-и е сюжет енчен, мӗн енчен вӗренмелле? Пур енӗпе те вӗренмелле пирӗн. Пур енӗпе те вӗренмелле тата яланах вӗренмелле. Яланах вӗренмелле. Тата вот ак тӗслӗхрен ӗлӗк ӗнтӗ пленка ҫине ӳкернӗ пулсассӑн паянхи кун эпир цифра ҫине ӳкеретпӗр. Ҫакӑн уйрӑмлӑхӗсем вӗсем, ну, паллах, уйрӑмлӑхӗ пысӑк ӗнтӗ. Чӑн-чӑн кино ӳкерес тесессӗн монтаж енчен, сюжет енчен мӗнлерех пулмалла-ха кино пахалӑхӗ? Вӑл чи малтанах, паллах, пулмалла ӑс-тӑн. Тата ӗнтӗ калӑпӑр ҫак кӑмӑл пулмалла. Мӗнле те пулсан кино ӳкерес тесе. Вара кӑна ыттисем пулма пултараҫҫӗ. Паллах, хальхи вӑхӑтра кино ӳкерес ӗнтӗ вӑл технологи ансатланчӗ тейӗпӗр. Енчен хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ тем чухлӗ пирӗн те кабель сӗтӗрмелле пулсан, тем пысӑкӑш камерӑсем пулсан, халь вӑл енчен чылай ҫӑмӑлтарах. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ӗнтӗ аппаратура питӗ хакланса карӗ. Вӑл лайӑх кино ӳкерес тесен лайӑх аппаратура пулмалла пур енӗпе те. Ҫутатасси, сасӑ ҫырасси, ӗнтӗ ӳкересси, лайӑх пурте пулмалла вӑл паллах укҫа-тенкӗ. Ҫавӑнпа та нумай чухне пирӗн режиссерсем арендӑна илеҫҫӗ. Ҫак мӗнсене студи кирлӗ, павильонсем кирлӗ. Ку енӗпе халь пирӗн республикӑра каламалла, пирӗн ӗнтӗ хамӑрӑн патшалӑх культура министерстви пире кӑҫал малтан пӗчӗк студи ӳкерме тума йӗркелеме 1 миллион пачӗ ку ӗнтӗ вӑл. Ку сахал пуль вӑл. Сахал. Вӑл ӗнтӗ стенасене, маччасене, урайсене тумалли. Аппаратура валли мар. Тата пысӑк павильон валли хатӗрлеме тата 4 миллион тенкӗ пачӗ. Вот пысӑк павильоне эпир ҫак вӑл питӗ пысӑк пулӑшу пирӗншӗн. Павильон. Енчен те чӑн малтанах кино ӳкерес тесен павильон пулмасан эпир ведь урӑх региона кайсан тата укҫа тӳлеме вӑл тата йывӑртарах. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн павильон пулни вӑл питӗ кирлӗ япала. Вот енчен те эпир ҫав павильона тусатӑмӑр та вӑл пирӗн ҫакӑн пек кӳршӗ республикӑсенче, ытти облаҫсенче чи пысӑк павильон пулать пирӗн. Вот ҫавна калама. Тата ӗнтӗ аппаратура валли эпир ӗнтӗ ҫырса янӑ мӗне бюджета ӗнтӗ кӗртме. Кӑҫалхи бюджета пире кӗртеймерӗҫ. Тепӗр ҫула ӗнтӗ ҫителӗклӗ таран камерӑсем те, ҫутӑ валли те, сас ҫырмалли те ӗнтӗ пире уйӑрса пама пирӗн патшалӑх шантарать-ха. Аван апла пулсассӑн ӑнланать. Эпир сире, паллах, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков пулчӗ. Олег Михайлович, мӗн каласа, мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир пирӗн хисеплӗ куракансене? Ну, куракансем мӗн калас килет ӗнтӗ. Эпир мӗн пӗчӗкрен калӑпӑр, кам ялта ӳснӗ, вӑл пирӗншӗн кино пулнӑ ӗнтӗ вӑл хӑй уйрӑм тӗнче. Унта ӗнтӗ эпир ӗмӗтленнӗ кино курма. 5 пус тупасси пирӗншӗн питӗ пысӑк проблема пулнӑ. Анчах эпир пурпӗрех кино курма тӑрӑшнӑ. Тен, апат та тен ҫимен пуль унта тӗрлӗ меслетсемпе. Вот. Халь ӗнтӗ... Чӳречерен кӗрсе те пӑхнӑ пулӗ-ха. Унта, унта темле те ӗнтӗ тӑрӑшнӑ. Ман ӗмӗт пулнӑ пӗчӗккӗ чухне. Ӳссе ҫитсен е эпӗ пуласшӑн пулнӑ кинотеатрта билет ҫурса тӑраканни. Мӗншӗн тесен кино курма пулать. Тата кино курма пулать кӑна мар, тата паллакансене кӗртсе яма пулать. Е ман пулас килнӗ библиотека, унта кӗнеке вулама пулать тесен пек пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӑл кино, паллах, ун пек пысӑк проблемӑсем ҫуккӑ. Анчах та вӑл тӗрлӗ йышши кино. А пирӗн халӑха ытти халӑхсемпе пӗртан пулас тесен, кая юлас мар тесен пирӗн хамӑрӑн чӑваш кино кирлӗ. Енчен те тутарсем пур, пушкӑртсем пур, якутсем пур, пур халӑхӑн та пур, пирӗн ҫук, мӗнле вара вӑл? Ҫавӑнпа та пирӗн чӑвашсен ҫак кино ӗҫне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси вӑл патшалӑх ӗҫӗ кӑна мар, пӗтӗм патшалӑхпа халӑхӑн ӗҫӗ. Вӑл ниме туса, пурте пӗрле пулса кинона 20-мӗш ҫулта пирӗн чӑваш кино мӗнле малти ретре пынӑ, ҫав позицисене каяла пирӗн тавӑрмалла пурте пӗрле. Тавтапуҫ. Ҫапла пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире, Олег Михайлович. Мӗнех эпир вара илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Ай диги диги дик тадалау, ай диги диги дик тадалау, диги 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 дик диги диги дик тадалау. Хоп хоп. Ай диги диги дик тадалау, ай диги диги дик тадалау, диги диги дик талай диги дик тадалау. Хоп хоп. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗм уйрӑмшар, эсӗ ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Эсӗ кӗл чечекӗ, эп ун йӗпписем, эсӗ анлӑ тинӗс, эпӗ хумӗсем. Эп хаваслӑ кулӑ, эсӗ савӑнсан, эпӗ тутлӑ тӗлӗк, эс ыйха путсан. Санпала чухне мӗн-ма-ши самантра хутӑшса каяҫҫӗ чӑнлӑхпа юмах. Иленсе ман ытама. Эс кушак ҫури пек ачашлан. Хоп, хоп, саншӑн хатӗр эп пулма. Тӗнчери чи ҫепӗҫ арӑслан. Эсӗ кӗмӗл уйӑхи, шырӑп сан сӑнна таса ҫӑлта. Хоп, хоп, эсӗ ылтӑн пулӑ-и, паянах туянӑ пек пулта. Ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тики-тик тики-тики-тик татӑлав. Хоп, хоп, ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тик татӑлав, тики-тик татӑлав. Хоп, хоп, ҫӑмӑл мар пире савниҫӗм уйрӑмшар, эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Эс каҫхи шур лӗпӗш, эп кунар ҫути, эс ама хупахӗ, эпӗ армути. Эс илемлӗ Барби, эпӗ ун каччи, эс хура Volkswagen, эпӗ катачи. Мӑшӑр ҫунатла эпир пӗрле ялан, тӳпере вӗҫеймӗн пӗр ҫунатпалан. Иленсе ман ытама, эс кушак ҫури пек ачашлан. Хоп, хоп, саншӑн хатӗр эп пулма, тӗнчери чи ҫепӗҫ арӑслан. Эсӗ кӗмӗл уйӑхи, шырӑп сан сӑнна таса ҫӑлта. Хоп, хоп, эсӗ ылтӑн пулӑ-и, паянах туянӑ пек пулта. Ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тики-тик тики-тики-тик татӑлав. Хоп, хоп, ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тик татӑлав, тики-тик татӑлав. Хоп, хоп, иленсе ман ытама, эс кушак ҫури пек ачашлан. Хоп, хоп, саншӑн хатӗр эп пулма, тӗнчери чи ҫепӗҫ арӑслан. Эсӗ кӗмӗл уйӑхи, шырӑп сан сӑнна таса ҫӑлта. Хоп, хоп, эсӗ ылтӑн пулӑ-и, паянах туянӑ пек пулта. Эй! Ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тики-тик тики-тики-тик татӑлав. Хоп, хоп, ай тики-тики-тик татӑлав, ай тики-тики-тик татӑлав, тики-тики-тик татӑлав, тики-тик татӑлав. Эй! Ирхи салам. Мӗн тери ир аван пуҫланчӗ-ха паян, Вася. Чӑнах та кинофестиваль пирки нумай пӗлтӗмӗр эпир. Акӑ манӑн йыхрав хучӗ те юлчӗ-ха кунта алӑра. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх. Савӑнмалӑх. Чӑнах та кинофестивальти фильмсене кайса курма пултаратӑп халӗ эпӗ те. Аленӑпа пӗрле, паллах. Сире те йыхравлатпӑр, туссем, эсир те кая ан юлӑр. Паллах, илемлӗ фильмсем кайса курмаллах ман шутпа. Курмалла, ҫӳремелле, пӗлмелле, интересленмелле, туссем. Ҫапла, мӗнех, эпир сире тепӗр хутчен ырӑ ир, ырӑ кун сунатпӑр та тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Тепре тӗл пуличчен. Сирӗнпе пӗрле вара эпир ирех пултӑрмӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Ирхи салам.